Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil-mobilan yang berwarna merah. Wah, ternyata mobilnya berlumpur teman-teman. Widih, keren sekali ya. Ini ulah siapa ya? Widih, lihat teman-teman. Di sini sudah ada keranjangnya. Kita masukkan ke dalam keranjang ya. Wah, mobil beko sepertinya teman-teman. Gokil sih. Wow, ini sepertinya truk pasir teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang ya. Oke teman-teman, kita mencari lagi mainannya. Widih, sepertinya ada penampakan mainan teman-teman. Wow, ini kira-kira mainan apa lagi ya? Widih, banyak sekali ya. Wow, ada yang kecil teman-teman. Gokil sih. Wow, lihat. Sangat keren sekali. Widih, benda apa ini ya? Gokil teman-teman. Wah, ini ada jendelanya. Wah, keren-keren. Oke, kita cari lagi ya. Wah, hai, lihat teman-teman. Di sini ada lagi ya. Wah, ada truk tangki. Wah, sangat berlumpur. Lihat, ulah siapa lagi ya? Wah, kok bisa ya mainannya berlumpur warna merah? Wih, mantap teman-teman. Wadidaw, gokil sih. Oke, kita mencari lagi ya. Oke teman-teman, buat teman-teman yang di rumah, kalau ada yang melihat mainan, beritahu kakak ya. Wadidaw, widih, di sini kita menemukan lagi ya. Wow, keren sekali teman-teman. Wow, lihat, sangat berlumpur ya. Oke, kita mencari lagi. Wah, hai, lihat teman-teman, di sini ada lagi ya. Wow, keren ya. Widih, kendaraan apa ini ya? Wow, mantap teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita cari air bersih. Oke teman-teman, sekarang kita bersihkan di sini ya. Wadidaw, airnya jernih sekali ya, dan banyak lagi. Widih, mobil apa ini ya? Wah, warna biru. Keluarlah mobil balap. Widih, gokil yang ini teman-teman. Nah, ini apa ya? Wadidaw, sudah bersih. Keluarlah mobil monster. Widih, gokil sih. Wow, apa ini ya? Wih, keluarlah mobil silinder. Wow, mantap teman-teman. Wah, hai, apa ini ya? Nah, sudah bersih. Keluarlah beko guru. Wow, mobil konstruksi teman-teman. Wadidaw, apa ini ya? Widih, keluarlah motor cross. Wow, mantap sekali teman-teman. Wih, mobil apa lagi ya? Ini besar banget teman-teman. Widih, sudah bersih. Keluarlah mobil bus telolet. Wow, busnya sangat keren sekali ya. Oke teman-teman, ini benda apa ya? Coba kakak bersihkan dulu. Widih, wadidaw, ada setang gaming. Wah, setang mainan mobil. Wih, ini kendaraan apa lagi ya? Wadidaw, keluarlah mobil bus. Wow, mobil bus Transjakarta ya.
Next. Wah, ini mobil apa teman-teman? Wadidaw, sudah bersih. Keluarlah mobil dump truck. Widih, mantap sekali teman-teman. Oke, selanjutnya apa ini ya? Wow, sudah bersih. Ada bajai. Wow, kendaraan bajai teman-teman. Widih, sangat kotor berlumpur ya. Wow, nampaknya ini mobil konstruksi teman-teman. Wah, keren ya. Lihat teman-teman, kakak sudah bersihkan yang ini. Wow, yang ini mobil beku eskavator. Wah, mantap juga ya. Oke, selanjutnya. Wadidaw, keluarlah mobil polisi. Keren ya. Oke, apa ini ya yang kecil-kecil? Wadidaw, ada pemadam kebakaran. Wow, mantap teman-teman. Wih, sudah bersih. Ini truk tangki Pertamina. Wow, mobil truk tangki rupanya. Nah, ini satu lagi ya. Widih, sudah bersih. Ada mobil bus. Oke teman-teman, semua mainan mobil-mobilannya sudah kakak bersihkan. Besok kita berjumpa lagi ya. Dadah.